Kuseyingxaki ukungena kwizikolo zabantwana abaneemfuno ezikhethekileyo kwiphondo laseMpuma Koloni. Okwangoku isebe lezemfundo esisiseko kweliphondo lisenezicwangcwiso zokumelana nokunqongophala kwezi zikolo. Oku kuzemva kwenkxalabo yombutho wabantu abaphila ne-Albinism kubusapho lukaKhanya Sibelekwana wasemachubeni luthi ugqiba iminyaka emithathu engafumani isikolo eBhayi. Lo nguKhanya Sibelekwana. Ngenxa yokuphila nebala elimhlophe usoloko elixhoba lokhethelwa bucala ekuhlaleni. Ukungaboni kakuhle nobushushu obugqithisileyo ngumngeni omkhulu kule nkwenkwana. Even across the province there are cases ezifana nale ekudifficult lokubana our members to be placed in special schools. Lo mbutho uhlabe ikhwelo kurhulumente ukuba ingxubakaxaka nemicimbi nento nokwenza nabantu abaphila nebala elimhlophe ithathelwe ingqalelo. Khanya Sibelekwana wafika phaa kwam ngo-2018 ngoJuni. Wayehlala ebakhwetheni kuba ndingenise umkhwetha. Wafika wathi akasafuna ugoduka kuba kokwabo umakhulu wakhe buye ebusuku abahlala bodwa bengabantwana. Ndamamkela ke siyakhona ukutya kokwabo, ndamamkela njengomntwana. Isebe lezemfundo eMpuma Koloni likholelwa ekubeni ukufuduswa kwalo mfundi asiwe kwezinye izikolo ezikhethekileyo ayilochiza. Siye saza nesicwangciso sokuqiniseka into yobana abantwana abathe bafumana lo nto yokokubana babe part of i-Albinism community babe banongadiscriminatewa ngotishala nangabanye abantwana, kwaye futhi babe ngabantwana banonikwa a-special care ukwenzela uba bazifilishe bengabantwana abafaneleke uba basezikolweni. Isebe lona limile kwelokuba iinkolelo neentsomi ezijikeleze abantu abaphila nebala elimhlophe zingapheliswa ukuba nje abantwana bangafunda ndawonye, bahlale ndawonye khona kuze bamkelane. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eCacadu.